We're getting Fátharta Sacratí, Páirc McHale and Shaw, August on the water, the Chonnacht even Shaw, Chonnacht Shaw, agus Craobh Connacht, the Leathcheannais, Bell fi Hastings, no Mionúr, Hookter in the shed, and then in Maigh Eo, with retired the Ciarán with Gaillimh. Agus on Rachel Cluiche on Barry Judge as Schliggich, agus Mandelish na Fórne, is a Galchan Páirc, the Chonnacht even Shaw, Ciarán with Edin Weo, that 3 year who folk read Diedachanish, he foot in the Gaillimh, and then in Banishticht the Tower Gaillimh. Tá an dáir in the motor fall fi raid by Núméid Ciúna and Freshen River on Cluiche a chatur Maigh na Fórne. Go Eo, Shaw mar me shitson on Chonnacht, so goal up shoot at Thomas Williams. And in the lawn hole, Connor Cockle, against even the door, Barry Langan, captain the Fórne, and lawn hole, is Cartaig, against even the cad. And in the Hussy hole and chin. If the cool guitar Ryan O'Donnell, Declan Duffy, Maigh Law, and it was Dara Flanagan, against even the shot. Lauren the Páirc Adam Kelly, was the shoot Keen May. The Hussy egg, Mio and Chonnacht, Patrick Garvey, Deb, Ben Holmes, against even the Hine, was Connor Jordan, against even the Doyeg. Agus in Nina Lawn Hussach and Chonnacht, Tony Carey, Tridieg, Connor Heston, Cardieg, agus Owen Murphy, Krichtin Selina Lawn Hussach, Evid Kudieg. Maidile Gaillimh, so goal up shoot, and Chonnacht, ta Evan Burke. And Nina Lawn Hool, Aaron Hyatt, as Evid the Do, on Lawn Hooley, Evan Cunningham, agus against even the Cad, ta Connor Winston. The Leah Hooley, against even the Cook, to Jeremiah J. Ifi. Agus against even the shade to Cormac Ford. If the shaft the Creaton Leanishin Cillian O'Toole. Lauren the Páirc Andrew Kyo, agus the captain the Fórne Ciarán O'Donnell. Agus the Leahasia, Neil of the day O'Neill Gimmert to Archud the Gavin Curran Ishtin Archud. Keen Heinz at the Hatslot, Gaillimh, Neil Ryan Connolly Gimmert, agus Gimmert and Archud to Own Gackwin as McHale. Neil Adam Healy Gimmert a Charid as Corafine, agus to Archud ag Ividifido Oshino Nyachten as McHale Branach. Agus Ivid Kudiag ag Barry Keating as Oran Moore. Tá na Fórne Munchin Réti le tú sa chuid leis an Cluiche mar denme by Núméid Ciúna solid so on Cluiche agus an sin stoilm go mé Oran na Bhíon ein an seo a Páirc McHale. Tá an Chonnacht I brenn go hálan fad. Agus tá an Páirc brenn ítach ní réon dá fi sin. Beg an gluiche an Chonnacht agus feicemuid Cileiche bhéise na a hussos an Cluiche fi an couple medale, 3 medale no mar sin. Ach tá an dáiran mo en ní tin hína cearcha cúig agus na héitir an neadóig bei Núméid Ciúna segaí. Please remain standing for the playing of our national anthem. Agus in istan Núméid Ciúna seart agus á rísin is bei Oran na Bhíon agus an díadach an níos sin agus an níos sin chuir tús leis an glufa. Slua head bheith bug is dé an Chonnacht agus an Chonnacht go hálan ar fad. Oran na Bhíon.
Sinead an bhíon Castleán agus sem gréiti le túsacha leis an glufa in seán ar a bheits na cúlaithe ar ais agus an tosaí a goite náteach héin agus as léir go bhfuil Maigh Eo gimmert Gúine na gaí bhfuil Gaillimh gimmert leis an gaí sa géad leis sin Gaillimh agus bulcín a cabámún sin lá na Páirc agus iad a canta chéile agus inis tá cúlaithe na Gaillimh a ghil siar le go dáteach í thógáil tá siad na gimmert cór na gaithe an trúna seo an seo Caisleán agus an Fátharta mar den me brenn go hálainn ar fad arna be clufa mór eilinn seo dé dúna se haganneach mar go an anna Peile immertin seo bhfuil ní an immertiníanaid agus sin nírinne agus muid cecha inéú na leóga seo cecha inéú lehab in seo tá an réitúir mo lá na Páirc na Barry Judges ligach an díorthdeige bhfuil faoin na chosa agus réitíí chaisteach agus tá cholathirt na ceart an réití caiitisteach agus túús go réile se glufa seo agus feicimiid siad gaiile hain sa an siad sa cín hain sa sin díorthid cinnteí focusós puí sosa i bulann teisteach sinní a go dtí dara Castlú isteach éis go dtí cín hains seanta scóir cín hains go háard agus úlaán sin heidir dean bulann sin polla tegann si amach agus seocha gan amach le Maigh Eo agus an líorthidin sin na canar cága le techt amach le an pesa tuí ag siúd an nún ar a tíhfuil an Fátharta inis agus seocha go Maigh Eo gail ar an sí míon sin le gaiile ar eile le puinte is sin áil mo lá na Páirc cín méáns an díorthid bhfuiln sa leis an sinní agus Maigh Eo gail ar an sí was na ce leis an lína fi méidir bhfuil isteach go dtí an lántasach canar heisin Hessin a dicht amachchan is gur spásí na óhéin bulann se amach go dtí Adam Kelly trasnan seo go dtí Dara Flanagan agus Dara Flanagan cicín bhegus te sa spás go dtí le dí begus is a gcóniú lá le céad a talan sinna ar na Gaillimh ar níach tá sí éis níos le Dara Flanagan an pastaí go dtí Conor Hessin a gáilisteach ar bhirt na Gaillimh se sáníostin sin ach tá a si ag bheits a gúine ó an mar fin le dí beg seo go dúir sé pass tras na Páirc siar a hain siad amach go lá na Páirc ríis tí fátain is sé delinn Duffy nún ar a tíhile an fág Ryan O'Donnell is dóilm nó an bheallar páircisteach go deastí Patrick Garvey gal chun cíine is cínte ar gal tíiste go Cillian O'Toole tá se go tíiste Contartear agus sin seo tras na chúlacha bhil si gníime sin tá sí gníime Conor Winston agus seocha go amach le Gaile a galógan na go duine agus siad sanna gimar le cóir na gcuicheann mar buileach an chiiciachtóí builte so an seo nó an passamachtóí builte so an sin agus bhte Gavin Curran duna gona dtíine hosan seo dínta go maige hála tíhfuil is go Fátharta agus seo chugann fearhí hall breannach agus an níorthidin seo ag ó sin ó neachtain ó sin a bulan níorthid siar an sin go dtí Andrew Craobh trastan na Páirc Andrew Craobh le pass an seo go dtíon leacholí láir fearhachtar Cormac Ford agus an níorthid go siúdan is go dtí Dara Castlú fearhhaile bhuileann builte ag siúd amach ríis dtíon fear lá Páirc Ciarán O'Donnell captain na fórne Ciarán O'Donnell a tuairt siar go dtíon leacholí láir Cormac Ford a ríist núna a tíhile go Fáilce hains Cormac Ford leis an níorthid sin agus hálann sin tá Cillian O'Toole an luas fi Cillian O'Toole an passaiste ríis go dtí Cormac Ford amach bhfuil bháin le hain sin leis an sin cuine anna na Gaillimh beidir go seanta scór an seo iste ag Barry Keating isteach sa spás hain sin leis i gáin sin ceíonna siad builteisteach cholaíán sin heidir deasna tá an chéad cholín na Gaillimh agus anna cholín ebrií amach an sinna go ó rinne go duine agus iad gimar leis an í a chun pointe sin chuir a heidir deasna agus cholín ag na Gaillimh cholín amháin gan éon scór fósa ag Maigh Eo Gavin Curran na fuair an pointe siad an chéad chiice amach go chlufa agus Evan Burke sinna coolbáin na Gaillimh ach sé Thomas Williams thuchas an cáinte siad a coolbáin a Maigh Eo Thomas Williams bulann sé núna go dtíon seastan mór hálann sin cé lefa briste nuas fáte bhfuil ní tí fáte géana fáte na Gaillimh na siríis peasa agus teach sa spása chuinn sin in cáin nach sí cáilte agus cáilt puí sos istíonn sin i ríis té cacail agus canar a tíocht amach agus an níorthid canar an sin agus i taiste leis go hálann fáta Conor Jordan Conor pasta go Conor Jordan íon pasta sása dam atá fáte istíonn sin ag Tom Carey ach tá fáiltín de generator i bíonn sé an lús lásoch agus níorthid céíonna séúile sé charéta sé ar a tal tá fáiltín de generator agus leanann siad ar big gimmert mar a chead acabachta tá rion na buntaistín seo tá nimmer stoppaí ag an réiteir ag fear i ligí agus kicksíir an Maigh Eo díireachtaí mug an stúa beganis itá gistem agus na hín cáinte thógáil tá Conor Hessin as caiilte amach tóci sé an na lábhíos cosúil sa réití le hí seo thógáil a breanú ar an spreach go gine na gaíomh tá rí cinna líon láidir go
fós éanús an tróna seachtain, tróna go hálan í dhéana scoilte na gglach agus seachagin a Conor Hession. Builte go hard ó builte go duna Conor Hession agus canchin cuimú agus fóraí agus sin chéadlonsí Maigh Eo agus canchin cuimú. Nis tíofa Evan Burke as réalta húma chéad chance lei I chiicamach a hógeal gáidan gan na Gaillimh. Sé ben uair a tíb se an fáil chéadéanús na beidir go síoscuil chuid láthóide machar an sé, bristúnú sin fáilte éis Maigh Eo ríist agus Adam Kelly a Adam Feverú. Did it in Rachel, Val did the chin again, Drew Kyoed, Achel Yagan, Adam with Kelly, Hastings, the Pasclutin, known that he will go for Kinnish, Shock in Mio, still chance to score and job will take a hard different cool body, Ishin, Patrick Garvey, Willie, McHale, Evan Burke, Pastor Evan Burke, and known with the Cormac Ford, Shock in Gaillimh, Maho, and a good dinner, Andrew Kyo, and you heard again, Drew Kyo, Gerald Sos, Ezo, Tassianish, the Wilton Noon and Chogadi, Yaholi Lord. Cormac Ford, Passbog beat the Hastings Boss Haaland, bit to go to Rada, and Chinnagus, far for the point Gavin Curran, the Irish and Passion all, we should Rada, Vina Mercatana, and Passport to good Donna, a Mac Mioga, Shock and Gaillimh, and City, Stacha, after she got Tilash, Dara Flanagan is Dara Flanagan, the Tichtamach, Hash and Conscience, Yakan Raiders, and a Pedro, Faulty Intelligence Shock, and we all, and a good then at least to Mahal on the party, Holland Chin at the T-Well, is Conor Jordan, and Conor Jordan's Bill. A Gaillimh Conor Jordan a Tráchtaire Tána hens beidir a chola mé a chola Maigh Eo is de mé a chola tuginn siad le puinte bhí anna hens ar chola stoil amach ní sé go misneach ag lead ógan puinten chola hógealach tá sí chuile head drastan a réanas agus puinte stoil ag Tony Carey in sin Tony Carey agus tá Maigh Eo go tuchan cín le Níl tá Maigh Eo go tíir eis chum mar ní bhfuil siad in chéad faointe so puinte an tíomhtá na chiicamach builte ag Evan Burke a tíbal go fád ceann canchin an an tíomhlína mar an hóisí machar a tíomhlína tá sí go te machar a tíomhlína achas le Maigh Eo is le Gaillimh an buil na chiic sír agus átógeal an seo tá fearbhí hall breannach á sin ó neachtain builte siar ag sin se go dtíine le cholú láir agus Cormac Ford ceann isteach sa spás sin ceann an bháidíad agus tin se go dtí Gavin Curran a Gaillimh steach mé hol chance a chola Gaillimh she could listen down the head last on the gefi far rural the wille nach Wackesher a vekkechevi chance a hol a gobach is a point in agant had the story agus tá Gaillimh go tíir eis chun cín well vi dar Castlebar is gréich in sin agus year and pass in Ciarán last on Cooley le Gaillimh a chuil na shoot Cooley na bháinnig Maigh Eo Hiicamach ag Thomas Williams Builteach go hádaige he lá na páircinn sin bistún was fáilte sin seo JJ sin George JJ iPhone builte sósaige do cíile se go héana taiiste lei sinis an níorta go deasa go dhéanú go dtí Ciarán O'Donnell siar níos go dtí JJ Gaillimh agus go Jan Pastí Dara Costello sin bell siar hains Dara Costellonis an nún go dtí Cian Hines a fear a dáslát as sean go chortún an núna bhfuilse an cancinis go dtí Gavin Curran a bhfuil nún pí be goilinn sin Cedíonn se gan se siar hains ein siad builte go hard steach mé le hol an canchin cuimú agus fóraí agus bhí an sean sin nig na Gaillimh an canchin chuir drasna well ó dú ruisciúpaí fear bhí breannachchas dóile rinne tíar an níoreachtaige tuna á sin ó neachtain áirt fell do le leitse agus tá sin seo an tróna seo agus buineach le bula nó ciicamach le bula gúlbáir Maigh Eo a groch go mágadtí seo leis sin fear Chahar na Mart agus 8 núméid caite ensa géide áfuinte Gaillimh puinte bháinnig Maigh Eo an díhuiid bristalár na páirci seo chugann Maigh Eo i taistil ríistenis go díhuiid leis se le Conor Jordan an bhús fi Conor Jordan tá díhuiid ag trestapaí JJ iPhone agus iPhone tuairtín thar cín íon sin go seo chugann Gaillimh le chun cín agus bhfuil tá síos déiríocht ach nílan pesa tíochtan sin ó Ciarán O'Donnell tá pestaí isteachna sin agus I géiríálta ón cacuinta sí gacuin siar go dtí Dara Costello siar go dtí Cian Hines díhuiid ag siúd go fóileach ce dtíana se le a machchan seo go dtí Andrew Kyo ó pass anglóte isteach mé le hol tá sean ar chol anna hábhail ag gúlbáide anna hábhail go dóig ag gúlbáide agus bhí Gavin Curran is still an bass intach sin ó Andrew Kyo agus bhfuil se beidir a méar tear go sean ar cholaige a chrucha se le na láh héal sé bhfuil isteach san neangach le na láha ach
Coolbáide sinna Thomas Williams ard hAoine go deoige. Kick cearcha cúgatán go na Gaillimh agus tá Coolbáide fearréalta húma Evan Burke tíochtta níos le hon cáinte ógeal. Áfuinte in puinte, gaiileach an cín. Agus bheith muidí úte ná an péidech an cín agus an cáinte ó Evan Burke. Dína cearcha cúg díadach amach arain na bostaí na riide. Agus Evan Burke tíochtta níos le hon cáinte ó bhla. Búilte ag gún hín cána sása dána ich beidir go nébú tíach ceart ní ébliú mar tá Maigh Eo tíocht amach sin Peile agus Declan Duffy. Declan Duffy ar gotha agus gomach písa begaí go seocha gníad na pesa galchan cíine tro go dtí Ben Holmes a galchan cíine go Maigh Eo léon ag siúd le hon pas builinn sé teach sa spásaín sin bisnúil go hálan éistíonn sin ag Gavin Cunningham ach tá líochuid eis mar sin éile le Conor Hession is teach sa spás go dtí Tony Carey leis sin bellistechan sin go Maigh Eo ach tá líochuid go tíreis go hálan agus foiitireis go hálan ag na Gaillimh go seocha gníad óhanna go duine tíocht amach leis sin Peile lá na Páirc Ciarán O'Donnell leis an líortha sí builte Ciarán O'Donnell foiitireis Ciarán O'Donnell agus seocha gin gaileáil ar an Ionsíne sin leacholaí láir Cormac Ford fearachtar ard agus a pastaí ige tá fertíistíá bheith tegus tá anna hensa beidir ní raide le Gavin Curran na lábhacha lethe mar bhín Coolbáide teachí amach agus líte ag Thomas Williams agus áhensa áchúlann sin áhensa chúla ag na Gaillimh agus an dá hensáil teach go seocha gin Maigh Eo an pas an nún a bhain fear lápáirc Adam Kelly go dtí an fearad tíúháil in sin agus sinna Ryan O'Donnell as balla Ryan O'Donnell i gimmert an fel siar an seánis go dtí Cín Maigh a bólastechan sin híime se gur áfuinte Maigh Eo achas cos nach bhfuil tá líorthaid i reisin seo le Maigh Eo in na siríist agus an líorthaid leis an bhear lápáirc Cín Maigh galsteach a cínte galsteach na Gaillimh dínta go maithíar an sin go sin áneachta builte go háir deisteach mé le chóil tá an cáin na mú is dóilm tá na muide breanhfuid chéile níos tá agus tá rúdar an go bleis mar tá sir le fáil Maigh Eo tí mugan stúmór agus a le máchatógáil sin tá Ben Holmes is gahar na mart chomá agus i cáin seo cum níomh Páirc i gahar na mart Tá si tí mugan stúmór ú teáil atógáil an lá agus siartá níta si pasta íigisteach Cín Maigh galsteach blocáilte in sin agus seocha gan amach leis na Gaillimh leacholaí láin Cormac Ford a pasta íh sin sí ótaí bhab go donna go seocha go Maigh Eo ríist tá fáil le dínta sin agus an fení beg sa gúine Oran Murphy tá sí blocáilte Oran Murphy agus JJ fáiteach amach leis an Peile agus fáil dínta bhí sí crunírád aige slóidir ó réitear agus seocha gin Maigh Eo galsteachan seo i mé le chóil beidir go seansa chóil is mé le chóil chéíonn sé gan seo tá sí chuir mútaí mo na cóilíocht tá fáil agus séiristeach ag Maigh Eo tíirecha líana tríhéidir déag hín seansan sin ag Oran Murphy a chúl ach sé tí mugan neangach bhfuil sé neangach tímó bhfuil sé tíh mó go neangach slóinm agus i mú a chóisiíocht tá seansanis ag Conor Hession na fórnecha de chóscóir a ríist agus puinte áil ón gicsaoirse tá anéis go díirecha amach a raibh na gcóilí ar an líana tríhéidir déag. Conor Hession Búilte go hádaigh búilte níorcha se háirtení a ríireach tá sí head drasna nó head maidid drasna a dtíine réigen beidir gur tí háirlaí ag ceir sin na méid ach tá sí cúdann siad a lucht tá sí head drasna tríú méid déag caiitin seo áchúlí na tíomhatáin ní clasa cén a teda mar sin an bhuiileach nó chiiceach tóí mun sin burtas gaiileach an na tróáilin na bhirtíí ópa go gláán natála fearhí óisna tá mé hapú na réitú míart an sin mar se lá an tálaíocha chuinehhaid se chuin Maigh Eo Conor Hession an galsteach Conor Hession agus líorthaid ag siúd ceán mór mílteach ard cechi bhfuil le ceán sin útí go teach a fóríil níl fós de an réitú chuin níos tin sin í fáte ag Maigh Eo i ríist tá agan líana bhí siocht éidir le Coolbáide na Gaillimh kick sin agus tá sí Coolbáide na Gaillimh na Burke agus gláán se tá sé héinteach íach bhád leis sin beilach tá sé pasta cíine sé go seocha gin gaiileáil ar in Ionsí agus an líorthaid eis le ó sin óneachta na pasta í siige in seo go dtí Ciarán O'Donnell go dtíananas Ciarán O'Donnell leis an bell sin a captíí na fórní ní sé siaran sin go dtí Cormac Ford
Cormac Ford a Tráchtaire leis, dúr Cormac Ford an níorthid in isteach go dtí Garvan, tá sí ag siúd, machchan is hain siad go dtí Ciarán leis an bell, agus cíntaí chuinealt, ach tá sí chuní mar sin éige sa deire agus dar Castleán dar Castleán chulún na hiring Maigh Eo bháin trúr anú, níla cheadas níos múna tá sí nó neachtan le séna bheith dí seach, ní ag an na fear lá Páirc sin Andrew Ceo, agus tá sí seo búilte go hard an cholíon ar fádan sin ag Andrew Ceo, gona Gaillimh agus gunn sin éiad san chun cín le cholín bháin, tá mai cheappa sí sin na chead a cholín na rá cholín sí tí mugil stú agus well, tá sí chuidir so a glár mar rá cholín Peile chun cín cead a naid dó agus tá Bide tanisteach le cearúid a caite san na géide inseo. Seo chugin Gaillimh ríist agus níorthid inseo ag dar Castleán. Dar Castleán, cynniad ag dar Castleán de an réitear agus cicsír go Beo. Agus cedíon na siar le seo, tá sí búilte siar a go leorgan nímartar al siar sa Cluiche agus seo chugin ina siad an lántasach fearmór a teach amach go lár na Páirc sinna Conor Hishin sáinní tuí siar ag go dtí Adam Kelly trasna. Dar Flanagan inis, Dar Flanagan géireil tíiste rachad Kelly córa teach cínte agus sí búilte amach go dtí Adam Kelly búilte nún go sí seo machar a tíomhlíine mar mé tá sí go machar a tíomhlíine nimar go teanna leis bes agus seo chugan Gaillimh agus tíomhlíine a go siúd dír a hálfaoin seastan hall. Agus Ciarán O'Toole ní chuid ag siúd bhfuil sé siar go dtí Cormac Ford a Tráchtaire, but te lár na Páirc, bheith cuairtú duna cín le passathúir, tá sé sé pas gaine chun sé héin ar a gcónaí tugann sé go dtí JJ, IFE agus JJ a ghilchan cín, agus tá sé míríos máach ar a léir de leis, tá sí ag géireil isteach ó léananig go leon passathúir, ní léananig go fóil tugann sé an passanis go dtí Ciarán O'Donnell amachchan seo, ag an sé cáin go dtí ón gachhain bhfuilte nuach níoste ag Andrew Ceo, cecha bhfuil cáin sin nach cholín é ag Peile ag Andrew Ceo agus cuidann sé sin Gaillimh sé a naid dó chun cín agus ard cholín Peile in é chéile fáilte ag Andrew Ceo agus well is difriocht mhórín sa dá cholín in áid éire ná an stúiad agus go tebann tá an Cluiche go teo bheith dó go dtí séadó agus na cuairtúirí chun cín. Sí amach búilte ag Williams mach lár na Páirc bistú nuas fáilte leis an seo ag Maigh Eo ríist a béidir bhfuil an fáildínta sin ach scílann réiteú leis sin níorthid leis inseo le Conor Caisleán agus é sin na ghilchan cín í fáilte fáildínta de an réiteú an chicsíortóí go scipaí aigeisteach sa gúin sin go dtí Oran Murphy gal amach machol gyrcul móranis nach in chance gi gered destal na sin mat an rí sin elveláidir ar fad a seach gan Maigh Eo ríist agus in níortí Adam Kelly nún an chug gotí Ben Holmes tu chen passteach an chugtí Conor Jordan a bula amach sin bhfuil chance scór níl tá cansin chud mú agus Barry Flanagan bhfuil cansin agus chud mú agus fóí gip an an scór sé an a dó agus Gaillimh chun cín so glufa áirigh seo. Glufa Leathcheannais Chonnacht agus na buitirí Castlebar is dóile mar Roscomáin so glufa Ceannais agus ní bhfuil muilte amach lár na Páirc sin cínte réine bre glánach seo chuin Maigh Eo agus an níorthid acha buir bháin eile fear lá Páirc sin Adam Kelly fáildínta de réitear cicsír imrí siar imrí nún a tíáil a gun fáircinis agus seo chuin Ryan O'Donnell a chun cín tíiste sa stúat se tarní siar fáildínta tá seansa go beidir go díal dís puinte eiseach be seansa cicsíar go cá mór mínta cháard bhfuilte steach tá sí sin héin go te móach tuair an fellid eis ríis go dtí díirecha de stúa agus cicsír tá an go Maigh Eo cicsír díirech ar stúa se cíimní thógáil sciupaí sin na Conor Hishin nach mu se le tríal a héanais an chud láha. Simúlanis má thugann sé maithinn se tíiste go nín gon cearcail ní chuidir síoach ceán soilem. Se chuganne tí le íhla tá sé mítíiste gon cearcail mór má tíiste. Sí búilte go hádaige, búilte go chríneige agus puinte máine sin. Agus inis tá dúbal scóran í agan sé chúín in trí agus Gaillimh an cín agus bag nach 9 mé 10 chatte san géile aine seo.
Sianúna go hálinn, slú ar bheith begatáistí na réide, hí cymach tóci, han na héna Gavin Burke, ar a tí bhfuil go fáil, hí pucí suasan sin, ag Patrick Garvey, go Eo, as globáitiúlinn seo, as Mistil na Bharraigh, builte Ciarán go dtí Cín Maigh as Ballan Róba, ná núna seo go dtí Dara Flanagan as bhéal an leithir, agus builte núna go siúd go dtí Patrick Garvey as go náitiúlinn seo, pasfáte leis seo Cín Maigh ar isteach bhúil seansa chúla Cín Maigh, an hábhail ag cúlbáil na Gaillimh, agus tá sin bhúil sin go amach le ciccear a cúg is dóilm go bhfuil ach an cúlbáide an hábhail go ddíireach an sin ag Evan Burke, agus bhí seansa Maigh Eo ar a gúil ach an can sin builte amach ag gúlbáide an hábhail sin sábhailt ionintach feicéine chúlbáide na Gaillimh agus sábhailt ionintach feicéine freisin ó chúlbáide Maigh Eo, tá seansa Maigh Eo faointe eile as an ciccear a cúg méidir seo ach tá sí 9 Cluiche agus seo chugainn Cín Maigh an can seo thógeal denú méidir dí mutéin agus ná bá casan sí á bhró agus ten síach ní hain go dtíana cúlbáide istí Evan Burke tich na machel sin líorhuid an pastach í machel sin hún in seog seo chugainn inis ó sin ó neachta ní deor hín pon sí ó sin a taiste leis a sin gal so se táín sin tá sí go fóil dínta go maige a sí go fóil sin go tean pas siar an sin agus sí ag an lántasach dar Castló steach sa spásach chuinn se an cáin go dtíón a ga chuin agus má chuin seach a buil sir an sean í léon dát nach chuil kick sir an seog an na Gaillimh chainte go mach mar Iwan sinach ceach go mar cartan is dóilm nó méid cartan ní bheith ach tá kick sir an seo agus seans ag Barry Keating ní go min mór an nó as ó Keating a tógeal an kick sir seanis Díad a chuidir is stúa begus is stúa mór má go dú leat be agus ní go mar éon stróid leis góirlaí aige an cáseach ar drastan agus gaiile chu seach agus chéad a choúlíach glána dí na fórne Barry Keating Buitig Barry Keating a hart an na muide ben o'r chéile tá si na múige credeanúna cred. Tá an cáin chuna mú agus é fóríl agus beidir mé málacht a Tráchtaire chun meile bharbachtach tá si chuna mú réanas agus fan an scór sé faointe in 9 i 3. Scór an head éisiil go dtí seo an cúlbáidin se gáil siar ggéire an a ledí begta hir go chúlann sin agus tá líorhuid gatinéige ach bhín cúlbáide bailí siar ggéire líorhuid deile. Mar sin, fear chair na mart, Thomas Williams réití le hín gan seo bhla se cuairtú duna hí le pás a thuairt ten se bedan nó dhéir gáin sin agus bedan si go donnachart buiste tu go hálainn na fearchaíonn sin ag Conor Jordan agus Conor Jordan a himar tíar sin go dtí Declan Duffy go seocha go Maigh Eo ar inionsaí a chu mothláir na páirce tá sin go fóileach an níorhuid in sin seo le Ryan O'Donnell inis cedíonn sin sin bás seán pas an nún teag dtí Cín Maigh ar isteach Cín Maigh tarní siar Cín Maigh agus well kick sir ag dína chu lína cearcha cúg méidir tá réitú de scríomhar is stára tá tic chu ní anim duine go imreirí na Gaillimh agus main sin díos be carta le fáige. Kick sir dína chu lína cearcha cúg méidir agus sé Cín Maigh thóchas í seo fearhhail an róba an chun deire bhfuil se cearcha cúg carta bhíonnta má go leatme ní réile se spiricóhainte amach a tíochtta na sé ríist bhfuil cáinseab an níos áirt sí casta ginú mé deire agus go teach ar fóríl agus fanan sin martá agus hartar tríú méid agus fibag nach caite a géad le an seoin 7 méid mutéine agus le áma agus an tíceach ag Evan Burke sé choúlí 9-3 gaiideach an cín Evan Burke á bolúna a tíhfuil an fácinis agus fear Maigh Eo i gaiirí ag fear na Gaillimh ansan fel deach se lábhid a tálara fear ná páirceán dúg tú fuidir an chéad a faointe bláisin agus seocha go Maigh Eo na sé ríist tras na páirceán sin leis seo go dtí Dara Flanagan passasteach ó Dara Flanagan buchas sosan sin ag bhar móras dis na Conor Hession a líorhuid a gé Conor Hession na deis an seoinis go dtí Dara Flanagan sáinní cedíonn sé gáin sin go dtí go dtí Tony Carey deis an seo go dtí Conor Jordan nún go dtí Cín Maigh deis an is ríis fan se fel tréala se pointe builte go donna ige agus sin níos scuide gon bhthir ná gon
na posti agus fórí le tan cansin slám go mú ag Maigh Eo le bheith ferrilte Craobh agus hartar séanú meidir mutéin agus le am móide an brise a chuidir leis agus ní go mé mór an an brise I gceist. Evan Burke Tíháin le mac go lá na Páirce éidir sa canse sí biste nuas foiite leis an seo ag Anna Fairway O, the Falding to the generator, Agashogan, Declan Duffy, Holy Lord, and Pastor Ginu, Chuggy, Dara Flanagan, stop here, she a fool, Tash the list, and Chen Pass Noon Chin, with G. Connor Hessian, Far Lloyd did a Connor Hessian, Pass Wilton Legation, piece of Burgonish, G. On Rhino Donald, and Pastor Gish Tassagoon, Yagins, Pass Hellish Tassagoon, Adin Buktash at Tiera Tala Holcha, on year hood, near Rain Faldinta, Shohogan, Machla Galligus, and year hood in Shin again, Andrew Kyo, Turtna Pellinchin, with the Keen Heinz attached to Lish, Keen Heinz, Secretary, what? That's all the intent must stop Pugumila, Haga Shohogan Galli, Jan Shed, Keen Heinz Kafolia, getting the Shenish Shigancha, Sheer Hudin a Cormac Ford, a Suchter Art, Button, and a Cormac Ford, and Skidin Farsagunia, Barry Keating, Yola Trial, will take Barry Keating, Team Mugun Stua, Tashiga Hall, and Yana Holina, Egg Barry Keating. Agus Shinakas go locht in a Shechlan score, a Gaillimh agus o Tiki, so good hooking, so Snailans on Dolphin took a session, talking about a couple of 3 king on the Dolphin t-shirt for took up Shinakas, good shed, Doch good in the night 3 on King. He came out Pulse, Thomas Williams, Christina was for Tirashing Maigh Eo East, Hunter Shalon the party for Maigh Eo Conor Jordan attached to Peile took in Unege, and the Tiwell of Falk, the Patrick Garvey starts a Boston jug, the Tony Carey, Gerald Stack, Bert Trugan, the Gaillimh Himpler, will fall the needed generator, the Shohogan, Maigh Eo East, Ciarán, Shilgin, the Keen May, the Chabelle. So going to get to the Chen Pass Juggan and Drew Kelly, and Noon China Shahin Chiggy Flanagan, Shackety Keen May East, Keen May Stin Chance made it a hole and Mel hold cool like Maigh Eo, cool was Davis in the Shingle Mark and Gaillimh, cool in the Gaillimh and the Gullah and Nareda and Shingus and Colchin fought Egg Oren Murphy, and Laddin to go in the Menace Ball and Tubbit, Eddie Berg, Anstofan was cool fighting, was good happen, Nilatran Yaha Holin, Naja Hoch, Denai, a Hina Tree, Agus Keta, at the Hanu Megalia, Eddie Mutain, Agus Maltino Megalia, and Mutain now, Mashahogan Maigh Eo and Shirish, attached to the hub, on passage that's a Boston Shaw with G. Connor Hessian, Agus and Yehudige, Connor Hessian, the Tirtamach, Hessian Bell, will any game pass the Hurta, no that he will look and check on Conscian Nish with the Connor Coggle Gallishtach, but to noon piece of Galin Chalk with the Connor Jordan, Stassus Bossage, Coggle East, Eliana, Connor Coggle Folia, then the hour in the bull to show the Conscian at his last confession, Agus Connor Coggle will live in the door with a briefly, Asian Conscian and at his last looks good happen, Nilatran Yahan Hulina Wan, Gaillimh Hocht, Maigh Eo, he in the cad, Agus, well, Nimmert, Lauren the Party, Maigh Eo, and grew into Lauren the Party, he came out, however, Burke, Mach, steadily on the Hood in Chain Conchacht, Tráchtaire cén níl sí fáte go neachta, te lá sí nó neachta na taiste leis, sí go fóile chut sé tarní siar an sin tá de an réitir kick siar an líorhuidig ag sí. Agus fágan á sin in the an sinní agus de ggéireil hí ráfhainte le stóilem agus Barry Keating atá le tógeal. Barry Keating a lína cearcha 2 méadar ón lábhógin sé tá cór deas go hiige. Barry Keating, you bring with a spirit cool channel and Varna Vedo with each 3 Hulin, because Dick Gulin, I hear the cat, he in the row. Shasson, he hogel the Renus, and Dina Car Cook, then she built to give Bishop Argon the circle. He built Anna Nord again, Tashishin, the Stoil and Ballymoo, August Tashi Ballymoo, August Ed 4 August Van and score. Och Gulina Gaillimh, cool, August Cherry Hulin, Maigh Eo, August Hart. Well, if we won Ranu made Fanta, so yes. Kikamacho Thomas Williams, Scarna Mart. Noon at the Tiwell Hinche, Bedinori, Yashins, Bonnet, Holloyd, the story, Bedding Nebel, Chimak, Jacqueline, Eblin, Ashi Migolova, Fabi Helbrana, Hoshin, Onyacht, and Chinigus, Mio Ed Bedded. She kicked in the town, Guio, see for Tirashin Shaw, like Pin Holmes.
Ben Holmes in Itala, kick Ciarán Ben Holmes, and Ben Holmes said it was to Jen Lear in Nolan Shaw, with Dara Flanagan a tastal. Dar Flanagan of Saxon Spórt and Shin with Fátharta in our Warhol, on Fast Gunion for the cool or more figure shock in this Tommy Carey Relish Jack no Tony Carey, but you're making a show with Flanagan and Ashkiji, Oren Murphy on the trial, will take Oren Murphy, Baron really Ganchin, August Town Country, good move, August Ed 4 in Orange, you heard been shed the Skakabran Holy in the Gaillimh, very keen. Agus sinna Harlaín cool tá sé úsceach puinte bhí siad puinte chun deire tá siad in eisiau na siúsceach puinte agus is leorhaint sícha second go hefigiúil Cíach tá cín sin agus bhfuilte amach lá na páirce agus sí ríiste sí grúte eise ag Maigh Eo sin lá na páirce agus Adam Kelly a bula núna tíú há go páirce na siúí sé eis an péad an líhort fáin sé eisi agus taistilis stechan sin se Patrick Garvey I mé le chúla bhfuil chance le chúl ó anna hábal ag bhfuil báideach be hábal sé le na bhráid ísio le ríist an sin tá fug fearhí ó lang an talaí ach sáhfuil deile dínta ag bin Burke agus nó ag Evan Burke agus well gaile chun níos glufa ag in áíre go seochagan amach tá tríchanú me caití neachme chlár na maidigal suas gaile a bhfuil chun cíine sin líor Jacob an sin a hir na héing an fád beidir cheartm scíile le agus an ruítá go bí bhfuilte nún an teis ceán mór fada ád bhfuilteisteach in sin sa spás cé a fosí cáse Keating a na tro a agan lína cúl go teachchail lína cúl agus sé fóríil agus sa bhfuil scíil siad Bhí mar go teanna le héir go riilehí agus nícim an réitúí ginseach cén tá breisetá ní mór an breise man bhain stoppa chéáin na dtína nínta á séitiite an neadú gine sé an hiic seo ach beidir go leanana manite immer túháin eile as an as a glufipt was a géile seo chugan hi ceach le bulla Thomas Williams bhfuil teach go hád lá na páirce aige cé fas a ceanse bristú nuas ní tí fáte géana fós fáte éis seo ag JJ Olive a sin é tá an neadú dearna sétí ag le go le há mar réanús nó in seo ag le áma aine agus tá récin 8 gúlín a gaile cúil agus ceir a chúlín atá ag Maigh Eo i glufináíre nach chuil léir Walberton a tá mar ré ach well sin mar tá tá sé a díana níheal nach tá gaile an cúlín seach an cín ag leama ach be cód na gí agus tá rísin de mar ráile rééisúnta láidir be si ag Maigh Eo san an dáir le. Le ama mar sin na báil céil gaile 9-8 Maigh Eo hí na ceir be muidir éis a ggur a dáir le. Isteach sa spás ein se leis sé gáin ce dtíana siad builteisteach choúlaí cáin sin éidir asna tá an chéad choúlín ag na Gaillimh agus anna choúlín eibrí a ghfuilisteach a Conor Jordan na teiste leis tá anna hens beidir a chola mé chólinn seo ag Maigh Eo Iste mé le choú tuginn siad le puinte bhí anna hens ar choúla stoil íireachtain sin go dtí Gavin Curran a ghfuilisteach mé chó Chance a chola gaile sí chu leis an dána head nastal na gafií fearú teo agus sí seo builte go hád an cholíon ar fádan sin ag Andrew teo chuna Gaillimh agus gunn sin gotí ón gachhain builte nuach níos ag Andrew teo cecha bhfuil cáin sin na cholíon ní a cholíon é ar péide ag Andrew teo agus túlann seo pasfuirte leis seo cín mé ghilisteach bhfuil chance a chola cí mé an Bháil cúlbáil na Gaillimh agus Barry Keating ar le tríal bhfuil Barry Keating tí mó an stúa tá sí go hála leanna cholína le ag Barry Keating an nún teáinna se hain sin dí Flanagan seachadí cín mé ríist cín méiste seo seans beidir a cholan mé le chóil cóil ag Maigh Eo cúil agus déidir sin goach
Fáilte leis go dtí Páirc McHale in seo agus den Bharraigh agus tús le chuin leis an dá leag an chluiche áirí seo chluiche Leathcheannais chuige Connacht sa Mionúr agus Gaillimh pointe bháin chun cín ag leáman seo 8 gúlí nach siúd cúil agus 4 gúlí ag Maigh Eo agus Maigh Eo gimmert le cór na hinis san dá leag in seo. Tá réitear mó lá na Páirce, tá na himdarí mó lá na Páirce agus mu réitear le tús a chuil leis an dá leag a chluiche seán. Réitear a brenn ó hímpó seo chulahort ceart agus tá chulahort ceart díthóid caiinte steach tús chuil leis a gluife agus céamh sa chéadcheán. Maigh Eo tá fáil agus í fáilte in seo i cín mé. Cín mé, cáilte cín mé fáilte eisiir ísteigh bhfuilte núna go dtí chumradaí Adam Kelly. Adam Kelly siar go dtí leachúlaí láir agus sinna Declan Duffy agus Declan Duffy ar eisian seo go dtí Adam Kelly taiste leis inis agus an núna chun an teann áirí sin go dtí Dara Flanagan ar eisiir ísteigh go dtí Adam Kelly agus Adam Kelly hol siar go dtí Ryan O'Donnell. Ryan O'Donnell in sin bell. Taistan dhéananig an pass a thuairt inis tá mé. Cín mé gal chun cín sin agus agantíh líana bhfuilte núna an teige agus ina sé Patrick Garvey a Maigh Eo siad in síos go dtí Ryan O'Donnell. Ryan O'Donnell trastan na Páircinn seo tá sí cáilte in sin nach fáilte leis mar sin héananig an bhearad a dá slaat Ben Holmes bhfuilte siar aige inis tá an fearr lá Páirc Adam Kelly lethe. Adam Kelly go dtí Conor Hession gal well tuach an seo ag gúla hí na Gaillimh agus dínta go maith amach sin le díanaan teagadh tá si Conor Jordan agus pass siar na síríist leis gáin sin agus siar go dtí well bhád siar go dtí car taig i dtíochta amach an cín leis sin níomh pass an nún seo go dtí Conor Cagal nún sé agan lína lá Páirce bhfuilte núna isteach sa spásan sin ag go dtínta go maige pass ar eisiir ísteine inis go seo chugainn Maigh Eo tríola siad puinte seo an bhlocha le fad dínta hir an sin ag fear na Gaillimh agus annach áhfuil dínta an sin airan haiad tuirne an bhlochail agus igní meid Evan Cunningham agus seo chugainn amach le Gaillimh agus an díorthaid ag Cormac Ford. Leachúlaí láid bainte go Cormac Ford go míle hacha ar an réiteúd kick siartán go na Gaillimh agus túir an cín díorthaid písa begaile mar nach tá gúil chuidir eis san áitirá an kick siar le tógeal agus tá an cáinseanis baite ón ceantar cúg na Gaillimh Society ceantar cúg Maigh Eo agus sin díorthaid eis le Cormac Ford. Cuirta den cín le pass a thuairt burt go na Gaillimh na seaasa le héanann sin agus tá pasta í siar go dtí Ciarán O'Toole a taistil go te hean líne ceantar cúga isteach go dtí stúa mór isteach inis go dtí Barry Keating tá fear seo crín má éidir is a dáil búilte amach go dtí Oisín ó neachtain amach tre begail go dtí Ciarán Hines inis ceann beg isteach sa spásan sin agus dínta go máistí ag Dara Costello goil isteach tá níorthaid aige búilte amach an teige siúd tríle te beidir isteach ceann mór míid a cháda mé le chúl tá an cúlbáidiste agus fegan an cúlbáide Thomas Williams amach leis an níorthaid seo go seo chugainn Maigh Eo inis a chuilogad duine go duine núil sin a chuilogad duine go duine tá níorthaid cáilte íarann sin ag lán cholaí Barry Langan nach tá sí éblí amach mar sin héin cear go leor seo chugainn iad a chuilogad go duine inis an mthláir na Páirce tá an níorthaid búilte sos an sin ag cín mé agus í fáteiste ag bhhaine beg Oran Murphy gal isteach Oran Murphy contrast na Gaillimh seo i mé le chólacht ínta go maith gúlbáid íst Evan Burke ní éon dat nach chu Gaillimh chu níos a glufa ag Evan Burke an tróna seo go seo chugainn amach leis na Gaillimh íst agus Ciarán O'Donnell teach leis an bell núna seo go dtí Oisín ó neachtain na díal dumís ar géile agus pasta gínúna gin seo go dtí Adam Kelly tá neachtain na míríiste bheicidí se a ní léana Beo hímpel a ribhecin a nícinn cín mé tá sí búilte nún in sin inis go dtíon leacholaí láir agus seo Cormac Ford a níine ceantar 5 méadar a ghilisteach an pastaí ag gimachchan seo inis go dtí fearra tá tuíisteach go sinna Tim Madden búilte siar an seo bhfuil bháinna inis a go dtí leacholaí láir sinna Cormac Ford inis Cormac Ford agus in níorthaid tuí a Cormac Ford wai a go dtí Ciarán O'Donnell a fáil eis an slís go déanaan ar an stúa mór a chuilisteach a mé le chúil sean beidir a chrítin seo Ciarán O'Toole a mé le chúil a sé tuí an talún na sean cólaige a sí blocailte agus blocailte faoi a í fáil dínta agus kick siar isteachatá go na Gaillimh díirecha a níine 3 méadar 10 agus tá sean inis ag Barry Keating in cáinseach chun head i Zasnal.
Sin dín teag Barry bhfuil nó si chu mú níl tá si head Iaslan agus an cholín sin chéad cholín an dáir le his chead nóméid agus fi 3 second agus gaile ní gólín na hína ceir chun cíineis. Tí ceach le bula gólbáide Thomas Williams, sé dín chéad cheán le cóna Cluiche. Tá an áard amach go láir na Páirc, ní annach Gaillimh a chomháin le sé agus tá sí pacín was go glóite éidir fadan sin ige ón niúil, tá teach isteach ón niúil a bula nún agus ón niúil seansa scór an seo bhfuilte go háard a bhfuil cáin sin ná tá sí an agus an puinte fáte cín haint á chuúlí ní chéile fáte Gaillimh agus iad san sí chuúlíon chun cín náidir de in a hína ceir. Ar hítínta Gaillimh sa dáir le, dú tá fú bachad an bhirtatáiste tá Tim Maddeniste agus frisin tá ón niúil istí. Tí ceach bhfuilte go láir na Páirc in sin, bistí nuas nó fáte leis ag Maigh Eo go seochagan Maigh Eo go legan go duine teach sa spás go dtíon fenní bag ríist agus cé fasí sin, tá dtí go mar sin héin híar an sin ag fear na Gaillimh agus na Aaron Hyatt, Bharraigh Cullen, Aaron Hyatt a bula siar an seo go dtí Conor Winston al tras na chúil bulann sé nóna go dtí JJ mach an seo bhuiir bháin eile go dtí ón niúil ag siad isteach búilte go siúd go dtí Andrew Keogh a bula isteach an sin siar dtí dtí an lán chúlaí Andrew Keogh a fáil leis Andrew Keogh go head láir na Páirc in pass nún in seo go dtí Ciarán O'Donnell gal chun cín bhfuil éananig siúd le pass úirt tá chicken i rád a Ciarán O'Donnell agus le kicksír ag Maigh Eo go seochagan Dara Flanagan búilte isteach sa spás ag Dara Flanagan cé tuiste tá fenní bag go stille sé nach fenní nach chubeg a bhacail Tony Carey níor ag Tony Carey tríal an se puinte agus búilte go háard ag búilte go chríneige an chéad fuinte Maigh Eo sa dáir le an bhar na deisce dí á chúdaín de gúlí na Gaillimh hína cúg ag Maigh Eo agus tíceach le gan fearhfuil Gaillimh sáhailte go dtí sé réanús sin Evan Burke a bol amach, na Maigh Eo cíim bhfuil ar hAoine hallar a tíhfuil an fád, ní si cosá sa dánaí a beidir gnébre tíach má go leor bis nó le láháin in sin a gáil na teo tá JJ tá si cáilte ag JJ agus fear Maigh Eo gáilisteach in sin ípachí sós go deasa go siar chuir an déach a Gaillimh hen amach sin í chuile go seochaigh iad an anbeidir sin is búilteisteach an seo a go dtí Dara Caslo, cáilte Caslo héidir sí ficusút an dar huair a cháilte an dar huairí gal go dtíon tríúir agus tá seansa go tríúir agus tá fáiltín tar tríúir ach lean an séir seochaigh a Dara Caslo tá fáil le dtí Dara Caslo so nó cartain seo tá fáil le dtí fósa agus tá níorhuiidir tuíisteach go dtí an líana tríhéidir dé go macha raon chúd agus inis seans iscail fáil ag Gaillimh a bhfuil cúlín eile chun cín agus Barry Keating. Substitution on the Maigh Eo team, number 21, Connor Kinseman, replacing number 15, Oran Murphy. Tá Oran Murphy I Maigh go fáil, agus tá Mhic a teach isteach, mae di ní tus go na fear fuair cúl Oran Murphy, tá sé I Maigh go fáil, agus tá teach isteach, feice me ball a tan cáin ceir Iaslan le Barraigh Keating agus sin agus go tíúna in na fórne ríist náidir híine go na hína cúig agus Gaillimh agus a bharna sin os Cluiche se go bag ní eile. Tí ceach le bula I gúlbáide, bute I gúlbáide ní beidir í can dánaíocha í fáite is stoile me go bhar a tháinig isteachcha sin agus bhar a tháinig isteachób ná fin cinsealach nó cinsealachas dé méle chúlach anna budínta ag Aaron Hyatt tíar an sin Bharraigh Cullen Aaron Hyatt tíoch amach nín sé sií go dtí Cilín O'Toole tras na Páirc an sin dtí JJ I-Fight JJ le taiiste leis an ní chuige an losfaíocht á cínta dearmh tá fáildínta níidir an réiteach tá fáildínta ag mé se bag cruúir a seochain Maigh Eo na se galíine an súir bháin eile tá fáildínta bhfuil cín mé bhfuilte núna cín mé a tí bhfuil go bin Holmes isteach sa gúine a chun bin Holmes a líorthide is go dtí Tony Carey machchan se hain sin leis sé gáin sin ná tá sé fáildínta in sin ach cha siad a chaile leis go dtí chéadúid go dtí chéadáit dtíanú fáil agus kicksír atá an Maigh Eo tíad a chaile lína cearcha 2 méadar agus céthógus sin cáin seo mé stóthaí máin sé seo be á faointeige as a gic seo bhúlteach le tógáil gan talan nó bhúlteach le tógáil ón na láb ní héadtach le tógáil thurbe is dóile ach Conor Hushin ná tíireachtaiste gan lína cearcha 2 méadar bhúlteach anna chudána sin nuhe
sé brenn bhfuil in spirecha réanús agus sé a siar cos mi gech í mór a fáta agus sé tíocht le hí bhla inis. Bhfuil teige bhfuil si brenn go má, tá si go má har Draslan agus gá chólín ag Maigh Eo inis agus ní annach cúlín amháin agus an pointe sin ón na gic sin hartar cearcha cúig, bhfuil beidir cearcha cead bhí si na bhfuil sé agus an tver deime Conor Hession sin fuirí fear chailte amach. Seo chu gine si amach, hí na 7 náide híineag, gaile cúlín chun cín, ní chuid mo lá na Páirc, bu cín nuasan sin ag fear Maigh Eo agus sinna Adam Kelly. Adam Kelly a taiste leis an pesta cíúna go dtí Patrick Garvey ghilisteach, is tí méle húl, bhfuil sean sa chúlaige, ísisiil, ó, tá sí blocáilte agus tí cearcha cúgus tá burt búilte fí na chéile a móhann seo agus tá caafar an nimmer te stoppa, mar tá Adam Kelly sínte, agus sínte níanach leis tá fear na Gaillimh, agus is dóilm go bé an neacholí láir tá sínte in sinú beidir go bé Andrew Keogh atá an. Andrew Keogh dóilm atá an, ach tá Andrew Keogh ar a tála tá fear Maigh Eo Adam Kelly a héin sin ar a tála, na bhí sé ar a tála sin na híanais agus tá cóiléise gal thup cí cearcha cúg méidir atá a Maigh Eo agus dar Castlebar na Gaillimh móhann sin nach siar ríisteach bas cí siar atá go Maigh Eo na cí cearcha cúg Conor Hession a thógtas sa cáinse. Mas cí cearcha cúg atá ní tíad lína cearcha cúg aige, go cí siar atá tucaí ag an réiteir. Má sé Conor Hession má chud an seánaí chud sé Maigh Eo an cín go chéadúir sa Cluiche. Tá sé brenn bhfuil in spireach. Teachta ríis na bhfuir ceanna céanas ar an sin go dearnach. Bhfuilte go háda go brenn si go má seo, tá si go má gá chóirí eile agus seágan sin gúla Maigh Eo go tuach an cín, hína naí an náide híineamh atá ainis agus tá éonú mé dégus sé dé caite san leise. Tá dáir le agus cé a teachtasteach tá lecholí láir Cormac Ford i gimimecht gan Fáirc agus is tína áitiú tá Ryan Connolly. Ryan Connolly is dit, is cur a fin, agus tí amach a bhísán go Evan Burke. Arthú dínta fesinnig Maigh Eo tá Patrick Garvey i go Fáirc agus teachtasteach an áitiú tá Rhys Neary as Brafey agus bhfuil Maigh Eo dín áthhuiile. Níl, tá réitúir a fannach go mhuiile himbeí mí go Fáirc, tí amach búilte ag Evan Burke. Am mólar na Páirc, cé dheofas, tá sin go hálan seach go Maigh Eo ríist agus an film ó cinsealach bóla go cinsealach go háart ceach bhfuil cáinsin tá na míad beanna bhfuil chéile sí bailí mú agus fórí go bhín tá ar na Gaillimh sin agus bhfuil Maigh Eo sin go má. Maigh Eo an cín le cholín amháin, híana ní a náide híineag ánú mé déag caite san dáir lean seo. Tí amach le bola i gúlbáide na Gaillimh. Evan Burke an trí hábhail dínta a ríide. Evan Burke go cuairtla duna cíine passa thuirt a gcuine na Cluiche. Búilte níos ábáta seige má cheart lána Páirc bisci nuas fáte leis an seig Maigh Eo ríist agus a taistil tá fin ó cinsealach cháilte cinsealach agus leis le Gaillimh agus an íorthaid búiltin seo go dtí a sin ó neachtain ó sin a taistil leis beirte go le na chró tá beirtin i gníomh nach tá íorthaid a cíúnaige go dtí Ciarán Hines an nún písa begalinn is go dtí Ciarán O'Donnell a bhfuil an go dtí JJ ní hí pasá sa dánaí a si ag búilte steacha ag gin sin agus fáin JJ a faoid eisí agus í siar a hen séad leis gáinse go dtí Ryan Connolly ghilisteach a fáildínta Ryan Connolly de an réiteúir a slígeach Barry Judge agus tá tí siarí na Gaillimh go seansa go a le chóscóir inis. Seansa go le chóscóir. Tastó fear citóg a fearbal citóg i gin an líorthaidí bhfuil lena citóg é seo hógeal agus tá Ciarán Hines go tinún le í seo hógeal lena citóg go te anna bharna a rúna agus na fórne chuide chóscóir. Seo chugann Ciarán Hines búilte an áda Ciarán Hines tá na míad beanna bhfuil i chéile tá an clansin ar is neastan tá na fórne chóscóir agus trína mé dé go le caite san na dáir lean seo hína naí ag Maigh Eo náide dóide go Gaillimh cí amach a bheitán bhuiid amháin eile go chúlbáide Maigh Eo agus sinna Thomas Williams cé go sé an cáinse meistú le cumid lín
John Moore meet to hard was an air hun shade. Yeah, the Gaillimh bistin was like for the Gaillimh hun the Tirota the Nella couple see fought Mohin Shin is doing Ciarán a bull stack kicks here stack show agus fall into Dara Costello agus Leanan Shidar up Dara Costello on past the Kimach Chage a chance bid a score Keating a Gaillimh a bull Noon and Shahigati Onyacht and Ashkati Keating attached the less chance to score again Keating a bull mark piece of Gaillimh or she no yacht and Ashley Steam or Stua, she then Stua more or she again you heard a hoot lesh well that's just stop pinching that she went to dashing in the Keen Hines trust the noon of her Keen Hines and you heard and she knows that she JJ I fight JJ Holland the throw and you heard they get took a chance pass and noon piece of bagale and chin because guide Gaillimh Gunsina sugar spring to all that shot because went to trust in the part and show I fight with Keen Hines Keen Hines a galna tro puki so again ni leni himpla as garga mai to can noon and chai with Ciarán O'Toole attached Ciarán O'Toole gal tishtir tan Cluiche mig khit to ki tan ye hode ge sa gat tishtir go kholgane a chance me lo khulin cho Gaillimh ye hode me lo khol will she on stolen which he had a drasnan tashi had a drasnan will right to the rock charti with Tamach tixir machta oh tashi get to move el for Ní chuúdinn si bhí si fóraí ní múna sásta tá fu na Gaillimh le sin lá dar a Castlebar deir na muir si a mú agus fóraí fan na scór mar atá nó mar a bhí dóíag a Gaillimh hína na dhéag Maigh Eo iad ar chó scór si cumach le bula cúlbáir na Gaillimh Mach go láir na páircinn seo bistin was fáte go deasan seo ag na Gaillimh agus í fáte go deasa ón Niúl a bhil nugadí óneachtain agus seocha go ó sin óneachtain sáinní ach tá sí cinneáda go ar an réitú. Bhfuil ín Craobh idir ar a tá cicsaíar ag Maigh Eo hir na lehéin gon Páirc agus an níorthid in eis le Adam Kelly cadíon Adam Kelly leis a gáinse tu se pas contortar siar in sin go dtí leachúlaí láid agus sinna Declan Duffy ach lébe sí mar ceach go leora agus seo chuganiad pas agus teach sa spásanis céfas an ceánseo ar an tíomhlína agus tamach ar a tíomhlína is le gaiinn sí tíomhlína agus tínta thacíín ag airan haiatálann sin fearbh Colin agus cadíon se besra cai se pasú go runna cín tu go sé an pas go dtí Ciarán O'Donnell na chaptín agus Ciarán O'Donnell leis aige agus seo chugann Gaillimh géiríocht amach tá fáiltíonn sin cicsaír agus Gaillimh leannacht darab an slitter ar a tal tínta go mar sin héin in sin acu agus í fáilte leis sin sé gón Niúlán de fichtínta go seo hanig sé steach an níor ag ríist is é taiste leis an núnach ar an sé go dtí Ciarán Hines siar Hines Ciarán Hines ní Andrew Ceó pes bagus steach sa spás anna festa steach sa spás in sin go dtí Tim Madden a rillis mach an sé Tim Madden tríal an sé in duma dhéile tríal an sé si an cúlbáide stíige fan cúlbáide an cáinte agus an cúlbáide tíocht amach agus seo chugainn Maigh Eo a legan go duine is sevis amach as na cúl agus iad a taistil ágan go duine agus í Connacht Cagal rilchan cín stopíocht tá sí níorthid mar sin éine leis le Maigh Eo a gcónaí a dtíon sin sé gáinse pas an núna a tíomháil go an fáircinne se gáil na tró tá Tony Carey tá sí ag Tony Carey dríal se gáil tíiste tá sé díal do bhí saide chéile nún san áil trí chun híán aige go ach tríal se an pointe builte go háda go ceúla cáin had a deasna cúlín eile in sin agus Tony Carey rinne sé sin go deasan sé sin go má rudágan scoúlinn se Maigh Eochan cín le cúlín híon an de in náid tríide go chlár na scór míchear náid tríide gotá ag Gaillimh híon an ag Maigh Eo ní hin mar atá sé an tíhfuil hímpla le stóidem tá Maigh Eo dína arthhuiile agus fear ní me go raibh tá an bláán tasach a gon Páirc sinna fear mór a gon Páirc sinna Conor Hession na bhúil sé gimach go Páirc well is teach go rá tá an chlár na scór ceartaí hína dé in náide dóíag tí chumach le bula ag Evan Burke tíb seo go Páirc Evan Burke leis gic sin beidir na riortha a dín sin tuíon go hálaigh go bheise ón Niúl ceáin ar thosa sé seo agus í bhfuil núna go dtí JJ a bulanún pí be goile in sin go dtí Ryan Connolly teach sa spás go glóte a chun sé cáin sin agus seo chugann Gaillimh i ríist a goile ion siad a ggéire pointe chóscóireáil tá si ag Andrew Ceó sean ag Andrew Gould sí chuinead ar a go níl sí bhfuil leis dtí JJ a tríal a JJ í rial
Castle at she go for the Hitch the Master and pass the Macha, but Andrew Kyo Sony and you did actually I fight each, but the guy fights Texas Boston. I was on the throat of Castle will chance a gift for Cossos, but she took his so sick, needing a grain past the horse, will fall into Ed, needed it and Richard. Tarnish. Fáilt into Ed agus tá sé Ed tal tí sé steach atá ar gon na Gaillimh agus seansa Ciarán Hines na fórne chu ré chó scóir ríist. Arta níú mé déag go léanú mar sin caite múide an brise agus dar Castló ar a talla có leiise testala dar Castló agus go crampí taid a heb go bad a sé rí na chos réon as ar mú cíte chudán agus tí sé go na Gaillimh. Ciarán Hines for puinte breil ball chun na fórne chó scóir seansa gine sé ríist na fórne chu ré chó scóir. Máithtíochtain siad a chó scóir dá na scéal be an brisin agus máithtíochtain siad a chó scóir éis an brise be cícan na dhéadce ein. Tí sé réanos díle tá sí fósan is mar tá réitúd in sin as Ciarán dar a Castló droil le cormac ganú tá ar an panel síse na Gaillimh. Eins, tá cholór ceach go leor, Ciarán Hines. Réití éon cáinte bhla, tean an na fórne chu ré chó scóir ríist, bhfuil sé Ciarán Hines, an cáinte benú go deaslam sa réanús, agus tá sí hena deaslam agus buíine le Ciarán Hines, agus go na fórne chorman sé ríist. Hína de an áide tríide agus fianú méid go le caite ein san na dáir le an seán. Tí ceach le tógeán, agus sí le tóge le Thomas Williams. Thomas Williams ceán mór míid a hard amach go lá na Páirc. Fasí Pristinúas Fátharta Maigh Eo bhuiidirháin agus an pasta í Texas Spórt in seo seansa scór builte go hard ach builte go Craobh agus bhfuil ní hiigim ce fáin nach leanse mar ar dúirí díomh in sinna Conor Hessin nach réal an dá faointe stoilm go bhfuil hardach ní bhuiite an dá faointe mar bhí sé tíiste ar gan Tearcail Mór agus tí go bháin eile Maigh Eo. Núnar tí hála chud an tean ceann áirí sin iad a gaiirí Pristinúas Fátharta Gaillimh bháin eile agus í Fátharta ag Bharraigh Páirc tuna Andrew Kyo Texas Spórt is go dtí Neachtain ar go sin Neachtain le isteach úl seansa scóir agus sin a sí builte machchan seo agus seans beidir in sé Brian Connolly builte Connolly isteach an cáin go timú chasí san mí agus Ed Fóríil fan an scóir chom tríide go na hína de. Tí ceach bhuiidirháin eile go Thomas Williams. Brenn go sé ceán seo. Muid. Cean na dééis tíre go lá na Páirc chun sé cáin sin agus Pristinúas agus Fátharta Maigh Eo i taistí lehab. Is Texas Spórt chun siad ceán áirí sin is tá síiste ag Carey mé a hol ag Tony Carey. Cool ag Tony Carey thug se go má cool níl dá. A thug se go maiid sin agus cool má tuí ag Tony Carey agus inis tá siad san ar dóide agus gaiile náide tríide cool plán idir na fórne agus tá 8 núméid a fantain. Sí amach ó Evan Burke difid in na Gaillimh amach go lá na Páirc an tríide i gáin seo Pristinúas Fátharta go sin Neachtain ó sin na taiste leis ó sin na lá na Páirc agus an pasta go núnaige in sin seocha an gaiile go lena go duine núna go dtí Ciarán O'Donnell a taistil a bhfuil éananig le pasta thuair Tráchtaire tá sí tuí isteachchan seo teige agus seocha gin inis an Barry Keating gal tíiste Barry Keating go fáil líthir deige díal dummies a chéile tá se go ruhamachcha spás ach tugann sé go dtí Castló isteach sa spás an seo sí sin i gcearramach agus seocha gin Maigh Eo teachtamach leis an líthir fear fuirí sin ná Ryan O'Donnell is suasa chun siad an ceann áirí sin agan tíomhlína go teach a tíomhlína drochtí cihíonnte na riide agus an éireach le bimimecht leis sin bhil bhí contóir déna Gaillimh man níra éon annachtá an réitúir líthir mar tá fáiltín ag fear Maigh Eo éidir sin ó Neachtain agus cicsír carta dubh le tá fáitin sin ag Bharraigh Flanagan an third man tackle is dóilm sin agus Bharraigh Flanagan i mí go fád cicsír atá an na Gaillimh iad duine breise go banis.
agus beide ni breise go in denú mé mar níd fanta a charta séú me go le tá si síirtóí go síneachta nó go dtí Ryan Connolly in sin bell Ryan Connolly in nálan seo go dtí Ciarán O'Toole a díal dummies tá sí go fóil leis sin seoinis go dtí ónniúil is sa spásachta sí glanta nó béis sí glanta sír amachchatá go bhío tutí machchan sin ag Barry Langan in taistal Ciarán Zangin paspa go sa spás in sin puíach go hálinn sin é Carey kicú eisteach sa spás seo go Mhic ina go duine bhfuil chance a scóra go bhfuilte nún tríala siad a scór bhfuilte steach mé le chúil cead íomh sé an gúlbáiste tá sí ige agus í fáte Evan Burke go tíocht amach an pasta go dtí Conor Winson a bol nún go dtí a sin óneachtain síos fan na talún a hen sin cáin go dtí JJ kick bhfuilte steach go sí blúcail teach daine sí leis sé díos tá gaiideáil chun cín tro bhfuil kick sír steach an sin tá sin fádínta ag Declan Duffy ní féidir le ggólan húirt sa dream go chuine agus sin go ddíireach a rinne sé agus ábhrí sin tá kick sír stechan seo go na Gaillimh. Sló go bé de Ciarán Hines a thógus in cáin seo. Ciarán Hines, well, tá Peile ínta fáte ag an náid ceanna céan agus in cáin seo le tóga le gúteach le tuiteach le ráfaointe á níl agus sé sástaí thóga le pointe bháine á leiste má an pointe seo go gine. Bhfuilte an ádaige cechi bhfuil sin cáin sin tá sí slín stíl cáin fáte go sí ile nach chun antrú behéad agus sin cáin sin chuir go glótead deasán. Á choúlína duna fórne, dóide ag Maigh Eo, náide cardiag ag Gaillimh, chúgnú méid glán fantasa sa glufa móide an bris. Ciceamach le bula Thomas Williams á bula amach há lár na Páircinis agus iad Bertie Gairy agus fergan na Gaillimh ansaí fear ónniúil in leis an bell ónniúil an fáil leis an seo go seo go Gaillimh lenne an síoide bháin eile tá feble se go barnú tá níhuiil le Ryan Connolly in sin sí bainte go Ryan Connolly go seo go gníach le Bharraigh Eo agus an lán cholaí tíocht amachchanis agus sinna Claire Taige tíochta amachta sé sáíocht a Gaillimh ggéar an chosintííon an seo tá an pasta isteach sa spás an seo go dtí Claire Taige ríist sinna gimach leis go tenlína cear cóméidir tá sé sáí lá na huiide an pasta isteach sa spás an sin aige dtíon sé gan tí mé a chóil bhil chance a chóla le an tríú cóil ag Maigh Eo agus an cáin sin báite ag duine gan féile ionad a tháinig isteach í báite gáneam na hangaí bhfuil sin dáfalla má haige tú leat me an fear fuair a cúil ná ríos néirí agus inis tá trí dé tá cholína duna fórne tá an níorthaid ríist puí leis seo ag Bharraigh Eo núna a tíáil a chun siad an cáin sin tá sí gníim ag Tony Carey ar isteach ce dtíananas Tony Carey tá sé sáí tá sí taí siar an seoige agus seochagann ina siad an núna seo hen sé leis an níorthaid sin go dtí Ryan O'Donnell a bula isteach an seo agus í inis ag Filnar Cinsellach is siar a bháil leis lístinis nóna seo go dtí Ryan O'Donnell isteach sa spás a sí gán áí sin bhfuil sí stíhann seo ag an lántasach an sin bhhaíonna sé ríistí an nún in seo go dtí Rice Neary fuid an cúil Rice Neary leis sin si ríist go dtí ferad a dá slát bhfuil chance scóir tá sí leáhhailte leabhdisteach ní sí glanta go fóil ag na Gaillimh tá sí puí suasálan sin inis ag Ciarán O'Toole tá fáiltíonnta Ciarán O'Toole siar amachchatá go na Gaillimh tá defir ar bunis bhfuil an nún go dtí Jeremy J áfáile sin bell an núna teochan an sé go dtí Ciarán Hines Maigh Eo gáil siar agus áfáid teachtan na hinnehrite tá níorthaid deige tá sé a talla tá níorthaid deige bhfuil níorthaid cáilte tá an réitir tá kick sír ag Maigh Eo agus éis le muintú Maigh Eo níl fanta is dóilm hefigiú le chatar gán nóméid go le nó mar sin kick sír ag Maigh Eo. Burton na dí tíochttasteach go na Gaillimh céirtá tíochttasteach bhfuil ná céirtá gimach ní mé cinnte céirtá gimach nach Burton na dí tíochttasteach bhfuil Burton na dí tíochttasteach stoilm gohfuil tá parótínta cuptá céirtá imi go fáirt tá an lán tasach dar a castú imi go fáirt agus tá Jeremy áfá imi go fáirt í ag cin fóscad a teachí isteach an seo fan go bh cumid agus da bhí fiche tuí isteach tá siniste ón túús ag cumid linn réanas kick sír atá ag Maigh Eo hir na le héin go fáirt chuin níisiil builte isteach sin fan sé leis sin na siríistí ceíon sin le seo tá Berta go le an pass a thuirt má hagann sin an pass a díal dúmís head chéile tá sí ag Ciarán
cín méal trasna agus muogáil teachtain na siríist ní chuid éisisin seo le fearthach siad isteach sin fíorthach cinsealach go háart ge bhfuil cáin an cúlbáris de tá cáin head trasna áchúlín é cáin agus trídóí ganis in a United Cardiac go táán agus an nóméad agus chug sa cin dé go hefiiciú a fantain si ceach tóí builte núna a bhfuil an fád tuí so ag Aaron Hyatt a gáil nún Aaron Hyatt leis an níorthid Cadín is Aaron Hyatt tastín cúil an a gáile bhíonis go deasisteach sa spásan sin go dtíir Andrew Keo isteach go dtí ónniúil isteach a táin níorthid an cáilte freisin a go agus seocha go amach le Maigh Eo agus seocha go amach le Cín Maigh agus fáildíon téir de an réitúr kick-síre atá Cín Maigh agus í tucaich an cín písa be go le trí dóíag sin fís a híon an seach gúlín glána in na fóine inis fi hín na Cardiac an líorthid tuí suas go dtí lína cearcha cúg méid inis agus tá Maigh Eo tuairteach na cín teile agus tá an leacholaí láirí Gaillimh go fád sin Declan Duffy agus tá Maigh Eo le ráfhaoin teile stóile in seo agus well an fearrtá go le tógeal ná an fearrtá an lán tasach sin Conor Hession is sin cín sin óg go fáceach ní thug sin go fáce agus seo chuganne tá an tám fógraíocht ní éici an chláir seo chugann Conor Hession builte go hádaige tá na míle breanna bhfuil chéile tá sí head drastan agus sin agus gúil ní gúlaí glána in na fórne inis agus mu bag nachiste in ná breise agus támuiste ná breise tá mé cheappa a ní me cín go tríúméid ó fógraí ní man anaireachta lechan siceach le bula cúlbar in na Gaillimh Evan Burke builteach go lá na Páirce ag iad a treid bistí nuasan sin fátiréis ag duine cínt fátiréis ag fear na Gaillimh fear Chonnacht fear bhíal breannach a sin óneachtain fáildín tuir sin kick-síre táán go na Gaillimh anna defiir ar bunis agus seo chugan iad a go leganna go duine fear taistil ní léana Beo os stop an pastaí istíine sin go dtí Ciarán O'Donnell builte go háda duine cí take bullin tíí pola take tíre tá seanta chúla mé chúil an pass trasla builte go hád head draslan tá sí ní ré lebí chuisteach sa gúlach tá an bharna leidí go dtí bhilach gúlín ná ríre agus más tríúméid a fógraíh tá núméid ó sin caiite hána héana agus tá Maigh Eo cíimúid óna dhéile thuairteisteach. Mar atá trí cairde go Maigh Eo náide cúide go Gaile agus cíceach a bheitán gan cúlbáire Maigh Eo Thomas Williams hín dá first na cúil an dá cúlbáire bhí sé tar cína Fátharta tróna seo. Cíceach builte go lá na Páircinn seo, bristí nuasan seo, fear Maigh Eo na teoach cá lácholaí na Gaillimh Evan Cunningham ansaí. Evan Cunningham a bhfuil nuasan suasan sin inis agus í fáte in sin ag Joey Cullinan atá takeísteach Joey Cullinan a bhfuil amachta fear Maigh Eo sínte chun leis testa bhaid tá nimmartíach le é Barry Keating isteach an sin bhí sé pass an éisisin seo builte nún go dtí Tim Madden a ghilchan cín tá sí sin blocailte agus seo chugan amach le Maigh Eo ríist tá gona go duine a níorthid Jacob Barran ar an iad an tróna seo sa dála agus seo chugan an suas sa fáil tá gona go duine níorthid Jacob agus íonis ag fin ó cinseala fin go go dtíon líine go dtí an stúmór builinn sé siar an seoí agus í builte go hád ag an lán tasach sin Conor Hession ach tá sí sin na mú agus ar fóríleach dóí go cuma leis tá trícha dó núméid agus trícha hín fidó secin caite. Trí Cardiac an náide cúideag in si goach le bula ag Evan Burke. Evan Burke le fiige builteach go lá na Páirce. Fátiríiste Maigh Eo Gaillimh builte glána lá na Páirce fáte Adam Kelly tití Adam Kelly ach seo chugad tití faoi róhaid tugann sin pass éisisin seo agus í fáte bhfuil bháin eile ag an Bharraigh siad isteach ball sinna fíochar ó cinseala tá dá cinsealachas duine na cáin chuir mú agus ar fóríleach bhí fáildíonn tar Maigh Eo ar an réitúir kick-síre tá steacha go ddíireach ar an líne 5 méadar agus cétá le tógeal an cheán seo well dó go bé Conor Hession chuirte sí. Bhar kitó geadinis hógtas í seo mar well tá siad cinnte go mní sin sos cé hógtas í ach tá fearra go sa deire ó hógtas í an tíomh seo an fáirt agus má den me fear kitógach agus sin duine go na honnaí tháinig isteach
Gaillimh Shelley Hesha, she Tirach Timo, Lina, Fihimader, but to go hard at your gas machine, you don't go hard in the gas. Oh, she cast the head, it's last on August and Cluiche and Fátharta Fat. Did a Chonnacht is there, Father and him, Ben Joyce. Ben Joyce, Chonnacht, good 3 Kutia, and I am not the Kutia on an ish. August 3 but not headed the medical Svikatja, Tom. Nimmertenian nach der Reihe, und hier heute mal an der Park, Gaillimh Tirchtan ist erreicht, das weil es noch nicht schon morgen die vierte, und Onjacht der China Onjachten, was China Onjachten, wie sehr erste Feld, von sehr erste Feld, sie Titiwe, das hier gereicht, das Fall die Intelligent Generator, Kixiert an, und Gaillimh, kann wohl sich China stärker mehr noch holen, bis die nur so schön, ich fahre again first Tag, ich fahre Gaillimh nicht, das hat Titi von Talona, der Kind Ciarán fokussiert, das ist nur Scrum Karte stehen, der Generator ist stärker, nie gehabt, das sie ik denk niet je bent aan de rol ik wil zien dat Rachel al sheer al sterk agus stoile hin hier heute hashtag ta geen no meer gulje imriege sun gun on brische zo hogen er in zich gehasje zoals hier heute die reden is jene in de schep hier in dan Kenia so mulkin gus scrum weer bond dan je hoort dat je mag het niet voor van de Gaillimh agus an Fátharta gesta Ciarán O'Toole fáiltíonnta defiide Ciarán O'Toole is mé chóba bhrála cúláil ní sé na chóil mar tá sé sáinní san íoid gáilte cúpa tíceamach ag Maigh Eo bhfuil bháin eile tíceamach ag Maigh Eo tá chugnú mé breise imní ag an Rachel tá imdóí gáil nach a céile ní te go má ag an níos seo réanasacha tá clufa háartsa bar an stoppanisseach nu taki sterk dat ze dan ook doen in de reden level larie shop geen level is toch ja het kijk maar gaan goeie kijk ze goeie dan Cluiche dan een dood boetje go heska akop in de reden agus een furniture gegadig een paar toe hè heb zeker een recent maar akop zo noemen ze agus haar herinnering ik toe samen nee, nieuw had ik gestart. Ja, dat vind ik goed. Staan Rachel in de star schreef. Agus dat ze later dingen aan de Gaillimh in Chonnacht. Ja, kindje, je zou kort de jaar niet gaan. Kort de boeien, je zou met kill met het vaat. Barry Judge, agus Kixiert aan Gubio. Ik heb niet gezien in een slechte show, want je zou maar een different machine aan Katze, aan Clufferhart. Agus tá Maigh Eo sa Gluiche agus Gaillimh builte agus builte go héasca in Chonnacht tróna seo gur Gaillimh an cíine de amach céimna cúisiid trí cín go áfintí ach na cúla na riide a fuair Maigh Eo san dára le cansa géile Peile san dára le agus sinna an búcha. Scóir déad is Caisleán Bharraigh agus bua ag Maigh Eo iad san na Gluiche chuige Connacht Gaillimh hesan gomórtas ar fad agus bua cumsíoch ag Maigh Eo sa déine in seo bar é na scóir déine Maigh Eo trí chúl agus chug chúirín déag Gaillimh chug chúirín déag. Weimse dar camera Ciarán an de cantí chéile ríist. Trúna má. Isteach sa spás a inseile leis gáinsin ceadíonna siad builteisteach chúlaí cáinsin heidir aslan tá an chéad chúlaín ag na Gaillimh agus anna chúlaín eibríon Gaillisteach tá Conor Jordan na taiste leis tá anna hens beidir a chola mé chólinn seo ag Maigh Eo is de mé choú tugann siad le puinte bhí anna hens ar chúla stoil íireachtain si go dtí Gavin Curran a Gaillisteach mé chóil seans a chola Gaillimh sí chun leis an dáir na heidir aslan ag gafií Fátharta teo agus sí seo builte go hard an na cholín ar fád sin ag Andrew teo chun a Gaillimh agus gun sin cáinsin gotí ón gachhain builte níos ag Andrew teo cecha bhfuil cáinsin na cholín ar Peile ag Andrew teo agus túlann seo pasfáte leis seo cín mé Gaillisteach bhfuil seans a chola cín mé an na hábhail ag chulbáil na Gaillimh agus eating Barry Keating, you're a little will take Barry Keating team Mugun Stua. Tá sí go hála neanna cholína le ag Barry Keating. An nún China seo hain sin dí Flanagan seachadí cín mé ríist. Cín mé stin seo seans beidir a cholan mé le chol cól ag Maigh Eo. Cool agus deibir sin as an niúl. A bol an nún agus ón niúl seans ar scór an seo bhfuil go hard bhfuil cáinsin an. Tá sí an agus an puinte fáte cín haint.
Warkle Tony Carey níomh Tony Carey tríal an chappointe agus builte go hard ag builte go chríine an chéad finte Maigh Eo sa dáile an Garvey Patrick Garvey roilisteach is tí méle húl bhfuil seansa chúlaige ísisiil tá sí blocáilte agus kick ach tríal an pointe builte go hard ag cehúlaí cáin had it Aslan cúdaí eile in sin agus Tony Carey rinne sé sin go deas tí leth is teach sa spásach an siad ceann áiríis sin is tá síiste ag Carey mé a hol ag Tony Carey Fanny lá na huide an pasta isteach sa spásan sin aige dtíon sé gan tí méle hol bhfuil seansa chúla eile an tríú cóthg siad isteach sin fíochar cinsealach go háart ceach bhfuil cáin an cúil báris de an cáin had it Aslan chúlaí ein cáin agus trí dóí ganis bhfuil tí pola te tíide tá seansa chúla méle hol an pas trasla bhfuilte go háart had it Aslan tá sí ní réile bíchar isteach sa gúlach tá bhar na leidí